Timor-Leste sei partisipa iha espozisaun arte no arkitetura iha Veneza, Itália, ne'ebé sei realiza iha fulan Maiu. Segunda ne'e, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Cristóvão, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi ko'alia kona-ba atividade espozisaun arte no arkitetura ne'ebé sei hala'o iha Veneza, Itália, iha fulan Maiu tinan ne'e. Iha espozisaun ne'e, Timor-Leste mós sei partisipa no sei monta pavilaun ida, nune'e governante ne'e mós konvida Xefe Estadu atu halo abertura ba pavilaun Timor-Leste nian. Ohin iha enkontru ida ho Exelénsia Prezidente, mai ho objetivu atu konvida Prezidente hodi bele bá halo abertura ba ita-nia pavilaun iha espozisaun Bienale Venise. Ko'alia ho Exelénsia Prezidente i Prezidente konfirma katak sei bele hola parte hodi halo abertura direta ba ita-nia espozisaun, ba espozisaun 2026, ne'ebé maka sei halo abertura iha dia 7, ba pavilaun Timor-Leste nian. Dia 7 de maio. Importánsia partisipasaun Timor-Leste iha espozisaun ne'e hodi promove arte no arkitetura ne'ebé Timor-Leste iha ba vizitante sira. Espozisaun arte kontemporánea ida ne'ebé maka boot tebes iha mundu. Iha tinan 2024, pavilaun Timor-Leste nian hetan partisipasaun, hetan partisipasaun husi vizitante sira, mais de 25 mil durante ita-nia pavilaun ne'ebé loke iha ne'ebá. Objetivu prinsipál ne'e mak hodi promove ita-nia identidade, promove ita-nia kultura Timor nian. Agora mós ita sei hodi obra sira-ne'e maka nafatin ba iha espozisaun ida-ne'e. Iha kombinasaun obra entre dadolin tradisionais sira ho ita-nia obra tais istória ida ne'ebé maka iha pasadu iha Pais Dom, ne'ebé maka nia istória boot tebes. Ho ita-nia filmmaker sira ne'ebé maka hasai liga ba ambiente, liga ba kultura ita-nian, ne'ebé maka entre artista tolu. Artista tolu ne'ebé maka ida mai husi obra Tais Dom rasik, ita-nia avó, ita-nia mãe, Verónica. Ita-nia artista rua, artista ne'ebé maka iha duni Timor ne'e, Edson Caminha no Juventino Pereira. Sira-nia obra maka ita sei hodi. Ohin ami aprezenta ona ba Exelénsia Prezidente sobre ita-nia aprezentasaun ida-ne'e. Espozisaun arte no arkitetura iha Bienale Veneza, Itália, hahú iha tinan 1895, hanesan espozisaun arte no arkitetura ida ne'ebé prestijiu liu iha mundu. Espozisaun ne'e hala'o tinan rua dala ida ho nia objetivu prinsipál maka atu promove tendénsia artístiku kontemporánea foun sira, haburas diálogu entre arte, sosiedade no sustentabilidade, no serve hanesan vitrina globál ida ba inovasaun sira iha arkitetura no arte vizuál sira. Agostinho da Costa, GMN.